Čăp anai jing tơlơi kơkuh phrâo Ơi Adai sĭt hăng drah kâo. Tơdah ƀing gih mơñum, ƀing gih ngă tơlơi anai bĕ kiăng kơ kâo. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ rĭm čô ƀing ta. Đưm dih jing ơi Pôl, Ơi Adai yua ñu, anŭn ih pioh lui amăng hră Kôrintô tal 1, amăng črăn 11, amăng lĕ 30, 35 anŭn. Anŭn yơh, amăng mlam arăng blư̆ Khua Yang Yêsu. Anŭn yơh Khua Yang Yêsu mă ƀañ tơpŭng, laih anŭn bơni hơơč kơ Ơi Adai, wŏk hĭ, laih anŭn laĭ, anai jing drơi jăn kâo pơčah yua kơ ƀing gih. Ngă tơlơi anŭn bĕ kiăng kơ kâo. Anŭn jing tơlơi Khua Yang ñu hmâo pơtă laih yua ơi Pôl đưm dih. Ta bơni kơ Ơi Adai. Tơlơi anai jing kiăng kơ pơčuar kơ rĭm čô ƀing ta, jing mơnuih ta hmâo ƀuăn hăng tơlơi hơdip ta laih djai hăng Krist, hơdip hăng Krist, ta ngă ƀaptem laih. Ta ƀaptem Yôhan pơtô laih jing iâu pơthưr kơ lu ană plei pla kiăng mă tơlơi soh, laih anŭn glaĭ kơ Ơi Adai, laih tŭ ƀaptem, jing ƀuăn dơr, laih anŭn tơlơi soh, laih tŭ đĭ hơdip hrŏm hăng Khua Yang Yêsu Krist. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai. Hrơi anai ƀing ta mă ƀañ anai ta kiăng yua glaĭ kơ tơlơi Yêsu hmâo khăp pap kơ ƀing ta. Tŭ ư hơdră Ama ñu pơ adai adih, laih trŭn rai ƀơi lŏn tơnah. Hơdip tơlơi tơnap tap, hơdip tơlơi ruă nuă, laih anŭn djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Anŭn ta bơni kơ Khua Yang Yêsu ñu djai, ƀu hmâo djai nanao ôh. Ñu laĭ tơdah ƀing gih pơrai sang yang anai kâo sơdrŏng glaĭ mơ̆ng klâo hrơi. Anŭn Yêsu laĭ kơ drơi jăn ñu či hơdip glaĭ. Laih anŭn ñu či đĭ glaĭ pơ adai adih. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai. Ñu mă ƀañ tơpŭng, bơni hơơč kơ Ơi Adai, wŏk hĭ laih anŭn laĭ, anai jing drơi jăn kâo pơčah yua kơ ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng kơ kâo, rơkâo kơ ƀing ta ƀơ̆ng hrŏm hơbĭt. Anŭn bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing ta. Kah hăng anŭn mơ̆n kiăng kơ ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu ñu mă kơčŏk. Ñu laĭ, anai jing kơčŏk tơlơi phrâo Ơi Adai pơsĭt hăng drah kâo. Tơdah ƀing gih mơñum, ƀing gih ngă tơlơi anai bĕ kiăng kơ kâo. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing ta, ƀing ta ƀơ̆ng tơlơi kơkuh kơ Ơi Adai anai ta kiăng sem bơni hơơč glaĭ kơ Ơi Adai. Mơ̆ng tơlơi khăp Ơi Adai, Ơi Adai laih anŭn hmâo tŭ drah. Tơm brơi tơm dih anŭn ia anai jing ia mơnuih, tơm hrơi anai tơlơi pơhmutu tŭm trŭn brơi kơ drah Yêsu yơh. Hrơi tơm brơi tơm dih jing ƀañ, samơ̆ hrơi anai pơhmutu kơ drơi jăn Yêsu hmâo pơčah kơ ƀing ta. Kiăng ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, kiăng pran jua ta hơdơr kơ tơlơi Yêsu hmâo djai brơi kơ rĭm čô ƀing ta, wơ̆t hĭ kiăng ta hơdơr ruai tơlơi hmâo hiam Khua Yang, tơlơi djai, tơlơi Yêsu pơklaih ta mơ̆n. Ta bơni kơ Ơi Adai, hrơi anai jing hrơi mông gao kơ ƀing ta pơmĭn sem kơ tơlơi pap Yêsu. Bơni kơ Ơi Adai, kah hăng anŭn mơ̆n, kiăng kơ ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă kơčŏk. Yêsu laĭ, kơčŏk anai jing tơlơi kơkuh phrâo Ơi Adai pơsĭt hăng drah kâo. Tơdah ƀing gih mơñum, gih ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ kâo. Anăp anai kơ Ơi Adai pơtô ƀing ta mơñum hrŏm hơbĭt. Anăp anai kơ Ơi Adai pơtô mơ̆ng sa ih iâu laĭ. Haleluya, bơni kơ Ih, Ơi Adai Ama ană Yang Bơngăt Hiam. Anŭn mông anai, guah anai Ama, anŭn mơi ngă tơlơi pơgop. Anŭn dơr kơ Ih hmâo djai, Ama, kơ tơlơi soh mơi. Dơr kơ Ih hmâo tŭ drah, drah sa, anŭn song mă tơlơi soh mơi. Anŭn tơlơi pơgop anai, Ih kiăng kơ mơi đaŏ Ih, kơ mơi ngă tui. Kơ Ih kiăng kơ mơi đaŏ, Ih kiăng kơ mơi đaŏ. Anai kơ Yang kiăng kơ ƀơ̆ng tơlơi pơgop anai dơr Ih kiăng kơ ruai ruai tơlơi pơrơngiam. Mơ̆ng drơi, mơ̆ng jơ̆ng drơi, mơ̆ng kơ ƀu đaŏ, mơ̆ng tơlơi mơ̆ng thâo, kiăng kơ mơi thâo drơi, kiăng kơ ruai brơi. Mơ̆ng anai ơi Ih Ama, anŭn kâo Ih pô kơtang kơjăp, rĭm čô mơi anai, ƀơ̆ng tơlơi pơgop anai, anŭn kiăng kơ mơi thâo pơmĭn, anŭn kiăng kơ pơmơak Ih, kiăng thâo ruai brơi tơlơi pơrơngiam. Kơ tơlơi ruai brơi kơ thâo, anŭn rĭm čô mơi anai, kơ tơlơi Rŏng ră ƀơ̆ng pơgop anai jao ƀơi tơngan Ih, ană iâu laĭ Ih anăn Pô Pơklaih Yang Yêsu Krist. Amen. Bơni kơ Ơi Adai, kơ ƀing ta tŭ pơyơr. Ta bơni kơ tơlơi khăp.